Croeso cynnes i'r stiwdio eto, Dai Cefn. Set-up newydd, band llawn. Sôn wrtho fi chydig bach am sut, sut mae hyn 'di dod at ei gilydd ta. Wel, mae fi a Lindsay 'di bod yn do, neud stwff ers blynyddoedd, electroneg, jyst sefyll yna, edrych yn fatha Pet Shop Boys, really gwael, jyst pwyso'r botwm. Dwi'n meddwl bosib bod Lindsay 'di colli yr actual gwahanol, t'mo', Gwahanol stwff syna. Ie. So o'dd rai' chi neud o'n fyw. Ie, na. Nath o, ie, nath o accidentally wipeio y stwff gyfrifiadur, so newydd ddechrau 'dan ni fel y six piece kind of band, collective jazz funk peth, be bynnag 'di o. Efo, na, efo bobl sy'n, ma' gynna offerynnau diddorol. Mae'n swnio, ma' swnio lot fwy organic rŵan na be dwi 'di clywed chi yn y gorffennol. 'Di hynna'n fwriadol? Ie, 'di o'm yn bwriadol, fel nes i ddeud, colli'r colli'r master tapes peth oedd e. Wedyn deud, "O, quick, ma' raid ni dechrau band." Fersiwn really gwael oedd y sort of Blues Brothers neu wbeth. O reit, ie. Ma' gennych chi hen gar heddlu. Ie, ma'r gor'o' get y band, ma' raid ni ga'l y band efo'i gilydd. Pigo Gwyn Maffia fyny yn Bethesda. Ie, ie, na, dyna oedd o. Nathon ni... Ond chwarae teg i Gwyn, ma' wedi bod yn gwrando ar y stwff SoundCloud, ond oedd o, a wedyn, oedd o'n really hoffi gael mewn i'r sort of meddylfryd stwff ni'n trio neud, a wedyn, da ni jyst 'di clicio ers hynna, ac ers yr un, wel, y dau practice da ni 'di gael. Er bod y sŵn 'di newid, mae dy eiriau di dal yn, yn, yn gry, ac ar yr gwrandawiad cynta, maen nhw'n gallu swnio yn eitha bonkers. O reit, oce. Ond mae 'na, ma' 'na lot mwy o feddwl yn mynd mewn iddyn nhw nag, nag o'n i'n ddisgwyl. Na, diolch. So neb fel arfer yn, ie, sgwennu lawr, ie. Na, ond, t'mo', dwi'n darll- dwi 'di darllen trwy'r un Machynlleth. Mae 'na, ma' 'na lot o elfennau eitha, eitha trist ynddo fo. Dwi'n meddwl, un, un o'r un o'n hoff gwpledi fi ynddo fo ydi "Sgen i'm syniad be dwi'n sgwennu, gwario gormod o amser yn cuddio'n tŷ fy rhieni." Be 'di'r hanes efo Machynlleth ta? Ydi Machynlleth yn golygu rhywbeth ehangach? Mae'r ystyr yn rhywbeth personol i pawb. Ac dwi yn mynd i tŷ mam lot, cuddio'n so, ac jyst gael te a swper a pethau. So, ac dwi'n meddwl, yn dwi'n y canolbarth, dwi'n meddwl, t'mo, ma' pawb yn sôn am gogledd a'r de, mae'n, t'mo, mae'n sort of... So ti'n y canol? Y man... Ie, yn y yeah, Canol yn emosiynol? Ie. Na, yn emosiynol, just hollol wreck, mae'n siŵr. Mae'r llall ti 'di wneud i ni heddiw, sef... Oedd. Sip, Sipsi, Sipsiwn. Sipsiwn? Dyna di mwy na un Sipsi? Sipsiwn, dwi'n meddwl. Sipsiwn? Dwi'n iawn i ddweud hynna? Sipsiwn? Ydy o'n PC, actually? Ie. Ie, wel dwi'm yn gwybod, dyna o'n i'n mynd i holi chdi deud y gwir. O'n i'n mynd i holi chdi am y geiriau, achos t'o, yeah. maen ma nhw'n yeah. ma nhw ffraeth, maen nhw'n yeah. ti sôn am yeah. Sipsiwn yn yeah. gwneud tarmac ac yn yeah. y blaen. Well, Be di'r hanes o fanna? Wel, nath Lindsay sgwennu rhyw fath o tune oedd yn swnio fel eitha'r Balkan. A na, actually, oedd yn trafod, oedd boi oedd yn abod, oedd wedi mynd i Dover a wedyn gael mewn i sort of cwmni anghywir ac endio fyny jyst gweithio i Sipsiwn yn bildio patios a bethau. You know, un neu ddau canran drwg o Sipsiwn, I mean, dwi ddim eisiau gael mewn, cos ma' obviously... Ie, ma' hyn yn slippery slope rwan, dydi? Ie, I mean, obviously ma' 'na bobl, does, be ti'n galw, pencampwr y bocsio a pethau. Dwi'm eisiau, dwi'm eisiau upsetio fo. O ie, na, ie, na, ti'n ti'm eisiau neud hynna. Tyson Fury fydd o ar ôl di. Ie, fydd o, bydd. Ie, fydd. Sôn, sôn wrtho fi chydig bach am yr EP. Ydy pobl yn gallu brynu fo'n rhywle? Wel, dydy o ddim ar werth yn y siopau arferol. Mae gen i Twitter y cyfrif, cyfrif Twitter. So os newch chi jyst gyrru, deud "Please guy CD", nawn ni postio un. Oce. So fatha clwb exclusive felly? Wel, ie, ddim exclusive. Mae dau person wedi gofyn amdano. Reit, oce. Ond mae gen i fi llwyth o copïau yn, yn y tŷ. So fatha. Oce, gwych. Ac, ie, dwi wedi gorfod iwsio, fatha, so pens Sharpie na. O ie. Cos Lindsay nath gael y, neud y clawr ar y geiriau, a nath o sillafu Machynlleth yn anghywir. Nath o. Ah, reit. Oedd e Machynllech. Ah, damia. So dwi wedi gorfod newid y C, so dyna dwi wedi bod yn neud, newid, yeah. newid yr ec mewn i sort of tŷ. Dwi wedi galw o'n tamaid i aros pryd, cos mae gen i llwyth o ganeuon arall da ni'n trio neud, to, right. rhwng kind of gorfod mynd i gwaith a gael dy arrestio gan y to, race op equal opportunities bobl. Wel, ie, yeah, siwr. Ie, ie. Ond os mae rhywun eisiau copi, ie, yeah, mae'r cyfeiriad yn fan hyn. Fanna? Ie. Yeah. Na fo. Gobeithio fydd o. Diolch yn fawr iawn ti am ddod i fewn. Na, diolch am y cynnig. Nes i mwynhau. Gobeithio bydd 'na lot mwy o efo'r band newydd i bobl mwynhau dros y blynyddoedd. Os yn fyw ac iach. Ie. Pob lwc. Ie, diolch.